Kanasi ingoma sihlanganisa zonke izindlu zakwaThombeni. uThombeni uNdiyase, uGegana, uChikwana, uSluma, ngitsho uKumba. Hlanganani maThombeni. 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 maThombeni hlanganani nibe inyanga. maThombeni. maThombeni hlanganani nibe inyanga. maThombeni. maThombeni hlanganani nibe inyanga. maThombeni. Hlanganani maThombeni. Ngale ngoma sihlanganisa wonke amaThombeni, sihlanganisa nezizukulwana zonke zakwaThombeni. Sithi asihlanganeni sibe into yinye, siberekisane sikhona ukuthi phambili siye, ngoba abantu lokhu nababeregisana kulula ukuya phambili. Yazi ngenzwa abantu abanganalwazi batsho kwaThombeni akunabukhosi. Ukhona ubukhosi kwaThombeni. Ukhona lapho ubaba uGegana uSparkles Mthombeni onzinze kwaMhlanga eSun City. Ubukhosi bakwaThombeni kade bukhona nagadesi busesekhona. KwaThombeni sinamaqhegu begodu sinezindlu zakwaThombeni. Sinendlu kaSomtshongweni u-Isaka, omfowabo likaSovenile, uNdaba, uHelboy. Laba babili babelethwa nguye lapha kuLanga. Ngaphansi kwendlu kaSomtshongweni sinabantwana bakhe, ngitsho abantwana bakhe babobaba, amasokana, amadoda. Ngikhuluma ngoJonasi. Sibe nendlu yakhe lapho uSovenile uDayimani. Wesithathu uMkhuzelwa, kube nguye lapho ukugcina uMqelenjana. Sinezindlu zakwaThombeni, sinendlu kaSobenazana, sinendlu kaSobasunduza, sibe nendlu kaSomani, sibe nendlu kaSomoti. Namhlanje nginiphathele impongo zakwaThombeni. Yekhethu kaThombeni uNdiyase, nguGegana, nguChikwana. Yangalala sigadanga ngoboya entabeni Mabulembu, yebele Makonkwana, ngowaphambana nenkomo wadla uMalusi. Sigada sikandlongwana ngesagade emzileni hlangana bakandla namaThombeni. Umde mbuyelele bamada amaphanga namadoda. Ndiyaso Mthombeni. Ngabagega ngaphansi kwentaba embili, ngaphansi kwauba nomhlopheni. Singabalala ngaphansi komuntu wavuka uthombile, Ndlovese buthwa. Singabaphepha ngotshani abanye baphepha ngemthangala, nakuthi inkunzi yenizise zibulalane. Singabapheka ngempotho embili, inye iphekela bomma inye iphekela amadoda. Singabahlaba umlunga ngomkhondo, umlunga wezwa ubuhlungu waphuma ingazi. Singebathi bagijimisa inyamazana, zathi noma zisehla zikhuphuka ngemikhoba, satsho sizikhomba sizilalamela ngemikhondo sithi nansiya. Iqine lagadanga ngomlenze munye emrhuleni, kwahlangana amakandla namaThombeni. Ngabathe endleleni bakhela baphambukeli. Indlovu yabhula ngomboko, yabhula ngethoba, yagadanga ngeqatha kwaThombeni emasangweni. Abafazi nabantwana babona ngamadoduku yaluzela. Thina singabaphupha kwaNomamba, kamfazi uMatshila njengendoda. Sathi msana gijima utshela uLenjana kaNzunza, ufika usitesi njengesinjani. uLenjana kaNzunza wathi uzimba buyakufuna ipofu yedakeni. Sithe sisekuzimbeni lavela iqina limavuko mabi, elagadanga ngomlenze munye hlangana amandunga namaThombeni. Abandunga belibona bathi manikelela, thina amaThombeni sathi inkosi yekhethu yakwaThombeni. Ukithi ngezizibe navuke isilwane, okumhlasiba maThombeni. Wavula uLikhotho wabetha uSomenzelwa ilihlo, uSomenzelwa naye wabetha uLikhotho ilihlo. Likhotho inyoni zekheya ziyalila, zithi Likhotho hlaba sihle. Wakumzukwana kulila inkomo kaSomenzelwa, ilile isisuthu isithi yoyo, eyenziwa nguNolwandle umkhweka zakhe. Owathi inkomo ngeyomyeni oza nendaba. Umyeni wathi esiza ngenyembezi, wathi mawungalila, ngilile ngemikhondo wami iseqa emide, ngeminqani zikhambela. Waye wathi uSogobile uSomenzelwa wenzani ngemva komnyangwana, thina amakandla namaThombeni sikwazi unganamahlala. Izindlu
zakwaThombeni-ke lezo. Kwathi kanjani bakwaThombeni? Abavela ngecheqo elidala uMatholana, ngitsho icheqo elidala uMadwala. NgebakwaThombeni-ke labo hlanganani maThombeni, tsho njalo nathi simaThombeni sithi bumbanani.